Kapu, Kanac akhatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei hei nangniw khou kathumh swmei, Apui Meri tingkauh khou tiikulou kanmei, tingmik tang khwanmei tingmik khou, Ravguangc latkaeng akhat kaneina ravdauhlou ni e. Latpy ruina, Meri hei Ravguangc adatloumei khuk akhatni tingkauh liama twmei tuang latpy khou ruina salou ni e. Latding guangc khou aniu guay ruina Bible pamei ganv khou, Ravguangc latdanloumei khuk twmei tei aniu pa tow e. Ravguangc latdanloumei khuk khou hei tabui tuang nai cho, Ravguangc latdanlou e. Taw paek khou tei mi ta Ravguangc tuang latdan zi tei, mana tei, heikumna louna, champouna, chakhwang champou swna meic nunc rui Ravguangc bam e twna kaniw guay ruina chakhwang swna Ravguangc bammei ta tei kaniw guay ruina machunna ta bam e twna aniu guay pa tow e. Ravguangc latkaeng tei taw hei latding than khou maansei sw the twna John tuang gaychamv khou ni aniu pa tow e. Heikumna Ravguangc latdanv tei maansei sw bi zaeng ruina maansei sw makmei ganv khou tabui thiu swna bamlou cho? Ravguangc latkaeng tei Meri maansei swmei pumc khou hei guang bamlou e. Heikumna kamei ruina kalatkaeng tei kalung khou rilou e, maansei swna tiipuatlou e. Heikum ti bi zaeng ruina Meri tei hei Ravguangc latdanvloumei khuk twna aniu ruina sa bam tuang e. Samei kiu thu, Old Testament le New Testament hei kanei hei aniu ruina paan sukmei ganv khou hei ndauhloumei Revelation 11 karian 19 tei pa tow e. Khoutei tingkauh thangc Ravguangc tuang ravkai laan pat the. Kumna mi khoutei latryan khuk tei how e. Khoutei tingpalik ganv kai the, bangla zay the, nri thai kai the sa e. Ai rui salou nimei thu, Ravguangc latdanvloumei khuk tei how the sa e. Khoutei tingkauh thangc Ravguangc tuang ravkai khou tei laan pat pwkhou Ravguangc latdanvloumei khuk tei nai bam the. Ravguangc latdanv, Ravguangc latkaeng tei Poubauhmei Jisu Khrista e. Poubauhmei Jisu Khrista kamei ringcthau dana rui ngamna katuang guangcdic tei guang tangmei ganv khou kapui ta Ravguangc latdanvloumei khuk ta kadaeng khou latganv kan the sa e. Kumna ndauhloumei 12 khou tei aniu pa datmei ganv khou karian 1 khou tei pa tow e, mi tang ndanvna swnsinmei tuang ramh akhat daihmei tingpuk khou how e. Mi khou kiu meicpui ganv khat neihmik rui kapuan swna, bu nibinna, gaanvsuangna 12 naimei pikhim run bam e sa e. Taw hei aniu guay ruina thaylou khang Revelation ndauhloumei khou hyloumei John rui howmei hei Ravguangc latdanvloumei khuk khatni Ravguangc latkaeng ta ravkai khou how the. Mi ndanvmei kiu tabui ta cho ti thei, Meri, mi ntumei tei Meri e. Heikumna Jisu Khrista ruina kapui tei hei kaguangc bampaeng khou lou guanglouna kakhang hei charynmei tuang gay kamei tuang tei tinsilou the khatni kabam gaymei tiilou the twna aniu guay ruina chulou kan the. Pikhim, gaanvsuangna 12 naimei pikhim runmei khou thow cho ti thei, aniu pui Meri, sangaymei pui e. Bu nibinna khatni kapumc hei, kapuan hei neihmei kumna gaanv e sa e. Sangaymei pui Ravguangc latdanv piu suina piumei khatni kalung khou rihloumei pui tei hei Ravguangc latkaeng ruina taw hei kabam gaymei tiilou kan the. Aniu guay ruina Old Testament khou Psalm kalum lu tei aniu pa tow e. Psalm 132 verse 8 khou pa tow e. He Ringhpouc, nang ngam tuang latdanv khuk tei ravkai khou nang lay guanglou o, sa e. Kumna mi khou tei tingsaengzaeng bamlou o, sa e. He Ringhpouc, nang tuang, nang ngam tuang latryan khuk tei ravkai khou nang lay guanglou o. Kumna mi khou tei tingsaengzaeng bamlou o. Ravguangc latdanvloumei khuk tei ravkai khou guangmei ganv khou tei Ravguangc ni guang kazauhlou e, na kakhuk ni guanglou e, sa e. Reymei guang nunc aniu guay ruina pamei ganv khou kabam kanei ruhna chakiu khou tei pa tow e. Israelmei ruina guangc khatni liama tei hei tabui thiak swna siamruai sw cho khatni chakhwang sw cho twmei tuang tei aniu pa tow e. Guangc Solomon ruina guangc tu bammei ganv khou hei kapui Bathsheba tei hei kamei ruina siamruai swna kabaanv zat khou tidungclou kan e twna aniu guay pa tow e. Mei tuang rian tei ai palou puni, 1 Kings chapter 2 verse 19. Kumna Bathsheba rui Adonijah khang kachu khang guangc daeng khou guang the. Guangc tei dingthauna nkhum kaina kapui ta kalum the. Mi tangv tei Solomon guangc bam khou dungc key kan the, kumna guangc bam khou baihmei akhat laguangna guangc baanzat khou kapui tei tidungclou the, sa e. Guangc baanzat khou tidungmei kapui e. Kumna queen, liama twna samei hei taw hei latding guangc khou hei Israelmei tuang ramlum khatni kakhanhmei thu queen, liama samei hei guangc pui de, guangc now ram mak ge, sa e. Samei kiu thu, rey nung hei guangc hei kanow gayna nai pi zaeng khou ruina guangc pui hei liama swna bam khwan e, sa e. Kumna thu Old Testament tuang understanding aniu guay ruina gyan tamei hei akumh thiak swna liama kau bam tu cho. Taw hei Adonijah ruina guangc ta hei kachu khang gangmei ganv khou hei Bathsheba guangc pui ruina kakhang hei nkhaloumei tei phang kan e. Samei kiu thu, kadaeng khou, guangc daeng khou guangmei ganv khou kapui ruina kakhang hei kabam gaymei tiilou khang twmei tei kapui rui guangc khou sa khang kabaanv zat khou, guangc baanv zat khou dungc key kan e. Mei rui dinhmei thu, liama guangc pui hei kamansei nunc khang nkhang gamei tuang ngam e twmei tei aniu guay rui thay e. Kalumlu riakdeina pangu karian chakiu khatni aniu pa tow e. Nang tuang guangc kai alu nunc pang khou guangna alu nunc bam e, khatni nang guangc bam paeng baanzat khou nthanmei kachaek rui karuhmei liama pui ding bam e, sa e. Nang tuang guangc bam paeng baanzat khou tei nthanmei kachaek rui karuhloumei liama pui ding bam e, sa e. Liama pui khou thow cho, aniu guay rav kalumna matat pui kan khou hei liama pui tei aniu rui nzianmei Poubauhmei Jisu Khrista pui, sangaymei pui Meri hei e twna laatow tuang nai e. Heikumna Meri ruina Ravguangc tei hei phungclou e, khatni machunna rilou e. Kana bam khou rilou pi zaeng khou ruina katei hei Ravguangc pui na kawlou the, kumna kamei hei Ravguangc latdanloumei khuk the, kamei hei tabernacle the. Kumna Meri hei theikatmei ganv khou, atuang ram makum khou, Kanac Mpouh Jisu Khrista tei guang lana kapumc tei hei baanchara le kazauhna tingkauh thangc laa tu laa ku kamei tei aniu rui how e, ai rui how e. Samei kiu thu, aniu mi tei ruina dinhmei thu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu theikatmei ganv khou hei aniu ta tingkauh thangc laa ku puni de. Aniu guay rui nzianna Poubauhmei Jisu Khrista tei hei kazanc kazei tei hei aniu khou louna, khatni katuang latkaeng tei hei aniu lung khou rui sina rilou e thei, aniu pui Meri ta tingkauh khou phungc ku khang kumna, tikulou khang kumna, aniu ta ni zaengnei khat thu tingkauh thangc tikulou puni de, gay de. Kinglou bammei kaguay khou, aniu pui Meri, tingkauh liama khatni Ravguangc latdanloumei khou ruina huayney nkhaloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.